Hello guys. Tuni nikho hung kihoulim diu hile, thil chom le hin na. Tuni chomcha minute 5 tabang kihoulimna nei diu hin tin. Tuni sei diu chule, hoipu J Kipgen, ama channel hi, ama channel toh hin tuni hi hung kihou khom diu hin tin. Hichu ama hi, ama chunga hi kipana lentah kanei hi na. Hichu nangho subscriber ho jong ama hi ichan geiya thepna nei ham ti ho chu tuni nikho hin neocha cha iga sei diu hinte. Masapen a tua hi aman a channel min ho hin sei intin. Chuti ngal ban ban a chal diu hinte. Kei channel min chu ahile, ni lang hi kanei hi in. Keima min mong mong hi Janglen Support khat aum in, chuteng le Janglen Vlogs kiti aum in. Hinla tua hi kanao channel Ginsang Media kiti khu kanao in tua hi eivetsah hin ken kavet kol kit ahi in. Ti chu kahin sei hi jel e. Kipa men, ama hin channel ni anei hin abana hi anaopa Ginsang Media, ama channel hu tua hi aman vet kol hi. Tiang tuni hi diu tin, subscribe bol lou lai hon subscribe bol piu tin, chuteng le kithopi thei thei nabol tin, subscribe bol bol chun ama jong subscribe bol thei ti chu gap pon tau te. Hichu eiho society sunga hi subscribe bol di hahsa sa jiu hin. Hijongle subscribe nabol a hile subscribe namu le ding ti jong chu ga sei masang hinte. Tuna ban in chal kit utin, ama hin tumasang jep chun ka channel hi se hin na. Ka channel hi ka kisuhset hin hicha hi monetize hung hithei talou hin. Monetize hithei lou pat na hoilang langa kalhai le le ham chu hithei tapon hinla last na ama last option a kanei hin na. Ama hi, ama koma hi kache a nikhat hi kabol hon hi. Hicha chu ama chun eina sempeh a tunia, tuni chan geiya hi man thei hung kit hi ti jong chu kaphondoh hin tin. Ama hin hiche langa subscriber hihen lang, ahilou a le monetize bol ding langa thil apoimo ho, ahilou le iti bol a hile se thei ham, iti bol a hile ti tham, hung kihong thei ham na, ti chu neocha explanation kanei jeh chu tulai a mi tamtah, YouTuber tamtah ho hin hiche akisuhmo nau chu na len pen a. Abang hin kibol thei na English kei na tia bol a hijong hithei deh pon, line chu um ahin, bol ding dan pa ding, hiche pa chu tuni neocha gasei doh hin lang jeh chu nang le kei a dinga poimo tah thil ahi jeh chu tuni ama koma hi kache a, hahsa tah a kache hi na. Ama hin eingailut behseh jeh a kei jong tuni a ama kangailutna nangho koma kahin phondoh ahi ti jong chu gasei doh hin tun aman chulai mipi ho gaboina ho chu neocha hin sei le phante. Apha e, kipa um e, Thangboi jong ahung in ga kihoulum khom uva ahile anom in. Teng le viewer ho seisein jong ihet diuva phatah chu Thangboi hi ama labor tah mong mong a video ho hi asem hin kipapi um in hin support jing u hitin. Chuteng le eiho society a common deuva kimu hi ahile, monetization ache teng le hin problem tampi aum nom in. Ajeh chu eiho hin ipi jeh a problem face ibol diu ham tile video eima kisem lou, i channel a i upload nu atam in. Tu jong hin monetization khatvei dingin che jongle khenkhat chu min check hin bol, hin bol hin hiche teng le khun mi video ho na upload kha um jongle reuse content a hung um teng le chun monetization ache jong chu hung off ji ahi. Hichun vangset um ahin, hichun abul a kona hi boi lou ding tile thumbnail hihen lang, video hihen lang, abona eima kisem lou upload nu tin. Chuteng le monetization apply thei a na hung lhin a ahile, example a 1000 subscriber aval a, 4000 watch hours aval a ahile, monetization apply bol thei hitahen lang hijongle, na video ho chu vel check in lang, mi video na man kha um a, aum a ahile ki delete masat in lang, jou teng phatah tah in vel check kit in lang, hiche vang hi keima content mong mong hitai ti teng le, chuteng le chun apply bol leu hen hung dih ham ti chu kasei nom in. Hichu apply na bol masang in vang abol so khat beh dong ta diu te ti hi kasei doh nom e. Hichu mi tampi hin abol khel un tu masang, Thangboi jong chu monetization ana boi hin, ahinla, akivet na hile, upai um thei lou phat chun a Gmail pa kikhel ahin, ajeh chu Gmail hi isei a hile AdSense toh connect ahin. AdSense chu i delete jongle hithei lou. A Gmail a chu ajung abah ho um nalai ahin, min amat doh thei nalai ahi jeh chun. Hichu a Gmail chu kikhel a, a Gmail chu ajung abal a abon a ki delete tha ahin. Chule alui pa AdSense kiti chu nat lou ding, Gmail thah pa a chu aman kihon ding ti chu ahin. Hitia chu kisempeh ahin. Apha in kipa um in ama jong monetization che thei um in, lhom le tam le tua kon income anei pat ahi tan. Hichun income nei ho jong kisupport u hitin, anei lou lai ho jong anei thei na dingin kisupport u hite ti hi kaga sei nom in. Chuteng le, tua hi, problem tampi hi mi khat le ni a kona ahung kit in kavet na ahile, i video ho hi ka check in ahile, nikhat na jong chun mi khat ahung in amin jong ga seidoh dau hitin. Ama jong chu kavet na ahile, apply abol ahin, apply abol chu ama jong chu reuse content a um ahin. Hichea reuse content a chu video khu appeal bol theina phat ei kipe ahin. Hichea khu appeal ibol a chu khu accept kit lou ahile, hichea hung kisun khu video hi na channel hi edit nabol ding ahilou le video ho delete ding ham ahilou le nangma video description ho text ho update bol in kiti ahin. Hichu khu eiho video ho tamjo monetization ache vangin video detail ho imacha ki upload lou hi atamin. Hijeh chun hiche ho jong khu monetization apply ibol masang un jong phatah in kicheck u hite ti hi kaga seidoh nom in. Monetization ache nunga reuse content a aum a ahilou le thinglou thil khat aum a, demonetize ahi sangin. Hichun tunia hi, sei ding hi tampi aume YouTube toh related hi, ahile YouTube a hi tuhin hahsa sa genthei ibu tah a video isem u. Video isem u ahin, ajeh chu nikho khat le kei jong hin income nei thei leng ti hi itup idoi u ahi soh kei. Hiche man a chun itup idoi income ding ahi man chun shortcut hol pou hite ti hi kasei nom e. Shortcut kiti le, hoilam khat video kamu a ka upload jeng, a viral video ham kamu a ka upload jeng, ahilou le tag ho jong ahilou lou a kasut na, a viral theina dinga tag ho jong kho ahilou lou a kasut jeng, description jong ahilou ahi kha ahile. Chuchu ahile misleading hiding ahi. Hichun misleading ho bol pou hitin, gup tah in daily, regular tah in video hi sem leu hen. I video ho, i channel ho grow hi jeng inte ti chu kaga seidoh nom hi jeh le, i boinau api pen hi atamjo alhangpi hi mi video iman jeh u. Thumbnail jeng jong khu mi video kimang, mi a kimang thei lou hin chuteng le. Hoilam khat na lim naga lah jeng jong chu mi lim ahi kha jong nalai jong le chi jong chu min, nang chun naman thei hi. Monetization jong problem umlou mai thei hi. Ahinla a lim neipa chun amu teng le hiche chu claim che thei hi. Hichun claim hilou le strike jong che thei hi. Ahi chu ama a permission bei a naman a chu che thei nalai ahi ti chu het diuva kaga sei ahi e. Keima experience dungjuiya kaga houlim ahi e. Chule khat problem khat ga sei kit ning kate. Amin jong sei pong kate, Dima Hasao lang ahi. Ama hi monetization ache tan. Cha hi chih thei ding khat na kasei got ahi e. Hijeh chu mi ni bol khel ho chu kihil na iman diu ahi. Ama hin ipi bol ham ti ahile, AdSense account aki create na khu business account a asem kha ahi. Business account a asem kha chu akhel got le khel thei talou, khel thei talou. Ahile chuphat na hi ama hin AdSense account chom khat ahon kit na Gmail chom a. Khat pa chu off abol a, khat pa chu athah pa chu asuhto le. Tuchan a hi che e. Ahivang khonung te hung boi thei in tabang. Ahi chu AdSense account kiti hi ni kinei thei lou. Khat le le bou hi ding. Hichu inei nom ahile, eima min a hilou ding. Inu ham, ipa ham min, ahilou le, isopi ho min a hi kisem a, koi, i koilut nom le koilut. Ei min a chu aboi a ahile kati. Ei min a chu aboi a ahile, i sopi ho min ahilouleh, i nu i pa min, i tahsan thei dol khat min a sem a, hiche chu suhto lou ding. Eima min mama a, double kisem kiti bol lou. Na bol a ahile, apet nin boi hih jongle chun, nikho khat ahilouleh, nikho khat nahung boi teitei ding, demonetize thotho ding, AdSense jong block. Avel a sem ding ha. Ti pa chu. Neocha mistake khat kihilna thei. Chu kaga seidoh hinte chan chu hi o. Amen. Ama kona chu thil tampi hetauvin. Ajeh chu tulai hi min, AdSense account hin gamtin hin, changa bol hin mo bol bol a, jo tenga le hapta khat hapta ni jo teng hung se kit ji hin na. Hiche pa hi jeh chu, eiho advantage la theina diu ahilouva le, mi idoh theina diuva chu hiche video hung kisem hin tin na. Hichu ken kaboina jouse a hi Helen hi ama koma kache a kaga bol ji hin. Che YT sunga jong hoi pipi, setting ti ho jong kakihil ji hon hin. Hichu, eiho Karbi Anglong sunga, eiho Karbi Anglong sung sese a YouTuber ho, het diu khat chu hile, ama Helen koma hi, jangpen a gache ding, Karbi Anglong sunga Kukite um jouse hi, iche uva ama koma hi, nabol mo ama jongle nache a hile, aman nabolpeh jeng ding ti pa jong chu kahin seidoh hin tin. Ama hi mipha hin, phone nabol a, he o, chulai, chulai, nati a hijongle, ama hin accept bol jeng hi, nabolpeh jeng ding hi, midang ho vang hoi jam tia le, chi neibolpeh in nati a le sum napeh ngai hin na. Ahinla ama hin ngailutna neitah a eiho, society sunga ngailut ji ahin, sum le pai ho vang seiji pon hi. Hijongle kingailutna, kilungsetna, kithokhomna ding chu ipi ham tile, subscribe nabolpeh ding, video navetpeh ding, chuchu ama dinga hi, ama kipana pen, nang le kei a dinga jong, chuchu success hung hithei hi, chupa hi jeh chu ama jong hi, tuni kho hi, kana kimuto jing hon hina le, midang ho chun vlog ho kana bol jing na hijongle, tuni kho hi kipa jal a hiche video hi kin sem hi, hiche nga le, subscriber ho hi, ama subscriber ho hi, nang kei subscriber ho hijongle, chu video hi nave utin, ichan geiya khantouna um ham, ichan geiya, YouTube hi iche a hile, sum kimu ham, kimu lou ham, iche bol a hile, sum muna jong hung boi thei ham ti pa jong chu hin seidoh gam tauvin na, chujeh chun, subscriber ho jong iche thei diu, mabana hi, lungneng tah a pan la uva, thil ibol jouseu hi mi video ho ki copy lou ding, ahilouleh viral video ho ki upload lou ding, channel khantouna dinga. Na channel chu ijemtil viral video ho na ki upload na hile, hapta khat kah jong chu, lakh lakh view namu mai thei. Ahinla, ni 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 thum jou teng ahilouleh, hapta khat hapta ni jou teng ahile, na channel jong strike hung che thei ahilou ahile, gamtin hung boi thei na, reuse content ho hung teng ahile, khatvei na sum mu ding hung bon ding ta. Chupa hi jeh a chu che thei ngai e, tipa chu tuni nikho a hiche video mangcha hi, Helen hin kei kin, kahin sei hon hin tin. Ahinla, thupi pen chu hile tuni video kahin bol hon lon pen hile, ama channel hi, tua, mina ani hile Ginsang Media hin, nahet jong nahet diu hin, subscribe jong nabol mai thei uvin, abol lou lai hon ama subscribe na nabolpeh kit diu hin tin. Chuteng ahile, khat chu hile, Janglen Vlog hin tin, khat chu hile, Janglen Support. Janglen Support. Hiche thum hi lungset tah in subscribe nabol utin, hiche chu, technical ho jong hi aman, a post ji hin na, iti bol ding ham ti ho jong ho ahin post ji hin. Abang le Hindi a, sim kum in bang le English in, Hindi in, eiho pao hin na, kum pa chu jouse a hi, aman hin suhkhom ji a, ahin sei hin chu jouse jong hi, ama kithopi nin subscribe nabol ute ti jong chu ga phondoh hin tin. Aban teng ahile, ajona pen in. Hiche ho hi, YouTuber ho dinga thupi pen hin tin na. Ama hin, hiche ho jouse jong anei gam tan. Ama hin chomkhat explain ga bol le phante, short na. 1 minute, 2 minute. Sei le LED light kiti le light ahi in. Amasang chun unboxing kabol lang chun kasei tan ahinla. Tuna Thangboi in request ga bol la ga veu hite chu. Light ahin ahi chu video quality ahoina dinga hi. Quality ahoi ahile min i video ho aha ding ahin. Hichun Hiche hi light umlouna hama, insung ham shooting ding ahi a ahile. Hiche hi light hi a power ahat na hat hi. Hichun hiche ho hi light ho hi iman a ahile video quality jong ahoi in, vet nom jong um in, akiche a lim ho akiche a ahile. Hia chu chu hi, adeh sena film ham, short story ham ti ho tho teng le, akiche lou mun thim lai ho a, mun ho ahi teng le chu hi iman a hi akiche. Idei dei na pu le le thei, choi le le thei. Hichun apha lheh e, LED light hi. Professional mo mo a chepi ding ti va ahile vang le ngai che. Chong ha battery hi, battery ho suhto ding, hichu na vah ding. A battery kisuto lou lai hi. Tuni nikho a, hiche chan chu expose ga bol hin tin na. Eiho khantou na diuva chu kahin bol hon hin tin. Tijeh chun loi le gol ho hen lang, subscribe bol ho hen lang, bol lou lai ho jong le, description a hi ama link ho jong kahin koi ding hin tin, ama channel ho jong. Hijeh chun subscribe na bol utin, kati chan, view ho jong ana bol utin. Nangho a jong, subscribe kin bol le di. Subscribe bol bol chu subscribe kile bolpi di. Subscribe bol ho jong keini hin subscribe kabol jing u hi. Hichu Kuki ho, Kuki mi hi popo le subscribe kibolpi hin. Midang ho vang khon na bol nom lou ti tabang hi. Hichu hi pon sum sel ngai pon. Eiho society a chu subscribe kibol to pi utin, kison to leu hen. Hung machal diu hin, gangchal a 100K ho chu phah loi diu hin na. Hichepa chu hijeh chu, tuni kho kipa jal a hiche video kahin sem hon hin, sem khel sei khel ma kingaidam utin tuna helin, a last na dingin, short chomcha na, kipa thu ham ahilou le thil asei nom ma la man gasei na phat te. Tuni kho a gasei nom cha dang ahipon, ajeh chu, hiche YouTube channel nei jouse ka nam mite ho ahiuva, anei lou ho in muna ave ho jong ahiuva. Hiche hi i society u a Kuki nam sung hi gave leu hen, economically a sound ihi theina diuva chun, alen aneuvin ama a, ama a tilouvin subscribe imu ho chu eimi channel ho jouse jong subscribe bolpeh utin, view jong ijo chan un bolpeh hitin. Hiche chun, khat ham chun YouTube ho a kona income ahin nei teng le chun, i society uva hiche sum chu ahung lutna hile, eiho society economic kiti le sum le pai langsang hi khantouna jong anei ding ahi. Hichun i kithoto theina pen chu, i kivetpeh to uva, subscribe kibolpeh to uva. Koi hijongle, ajo a seitan, subscribe hin bol bol chu, sei hijongle, kile subscribe peh ding ahi. Chuteng le, request kabol nompi pen chu koi hijongle i nam sung uva hi channel ho jouse hi subscribe kibolpeh to cheh u hitin, grow hi khom cheh u hitin. Teng le, Kuki society sunga jong economy ho sum le pai langsang sound ahung hi thei. Ti chu a last a request kaga bol hi ve le. Kakipah e, Thangboi channel a kona hiche seina thei phat kanei jeh in. Kipah me, kei jong tuni nang toh kimuto hi kipah mong mong in na. Nidang dang tenga jongle video ho hin kisem kit ding hin, ama umna hi le Manja ahin, Manja Kuki Colony ti uvin tin na. Hiche la hin nache uva, hila ama toh nakimuto uva, thil doh thei thei, nadoh thei hi ti pa chu last pen a hung kan sei in tin. Kihoulimna sunga, hitilou hen tin dong sunga seikhel jong mai thei nai jong, so chu kingaidam diu hin tin. Koi tabang, thudoh nom a jong na description a chu thu nahin doh thei hi ti jong chu. Ahilou, description a chu, sorry, comment a na. Comment a nahin sei thei hin, comment a kona chu kin le doh thei ti jong chu last pen a kan sei hin. Video hichan chu tante, kipah me, nabonchauvin damsel tauvin. Bye bye. See you in next video. Okay.